Herkese merhaba. Bugün sizlere Volkswagen markasının yeni elektrikli ID.3 Neo modelini tanıtacağım. Avrupa'nın en popüler kompakt otomobillerinden biri olan ID.3, Neo takısını da alarak geri dönüş sinyallerini veren ilk model olacak. Kapsamlı makyaj ile karşımıza çıkan model, yalnızca ismini değil, omurgasına kadar tüm yapısını değiştirdi. Öncelikle Volkswagen'in ID takılı modellerinde kullandığı tasarım dili artık bizlerle değil. Bunun yerine Wolfsburg menşeli markanın geleneksel modellerine benzer bir dizayn almış durumda. ID.3 Neo'ya önden baktığınızda çok tanıdık bir yüz görecek, hatta zaman zaman kendisini T-Roc ile karşılaştırabileceksiniz. Özellikle ön bölümdeki yeni tampon ve ışıklandırma takımı geleneksel Volkswagen'lere göz kırpıyor. Işık çıtası ve ızgara yenilenen kaput üzerinde tanıdık bir görüntü sağlamış. Modelin bir Volkswagen olduğunu anlamak için ışıklandırılmış ambleme bile ihtiyaç kalmamış. Oldukça düz ve net çizgilere sahip olan model eskisinden daha basık gözüküyor. Bu da sportifliği arttırmış. Arkada ise değişim rüzgarının çok daha sert olduğunu görebiliyoruz. Bu bölümde siyah bagaj kapağı yerine artık Volkswagen'in bilinen arka bölümüne sahibiz. Standart stopların yanı sıra geleneksel Volkswagen arması da her zaman olduğu yere yerleştirilmiş. Neo, MEB Plus platformunun en son versiyonunu kullanarak gelecek. Bu da boyutlarda minimal de olsa değişim yaşandığı anlamına geliyor. Aracın boyu yaklaşık 2 cm uzarken yüksekliği 1 cm azalarak 1,55 metreye gerilemiş. Genişlik 1,81 metre ile aynı kalırken aks mesafesi ise 2770 mm'den 2764 mm'ye çok küçük bir düşüş göstermiş. İç mekanda eleştirileri ciddiye alan Volkswagen oldukça kapsamlı bir değişime gitmiş durumda. Merkezi fonksiyonlar için artık fiziksel düğmeler devreye girecek. Kabin içinde dokunmatik adına hiçbir şey kalmamış. Tuşlu tasarıma geri dönülmüş. Kablosuz şarj tablası ve ayarlanabilir bardaklıklar standart donanımda yer alacak. Malzeme kalitesinin arttığı araçta bir önceki modele göre çok daha rahat koltuklar da denkleme eklenmiş. Gösterge paneli artık daha büyük ve köşeli bir yapıda. Eski 5,3 inçlik ekranın yerine 10,25 inçlik bir ünite almış. Bu ekranda kullanıcılar eski retro temalara sahip kadranları da seçebilecek. InnoVision adı verilen 12,9 inçlik bilgi eğlence sistemi de tamamen yeni. Önceki Discover sisteminin yerini alan bu yapı 3 farklı seviyede sunuluyor. Tasarım ve grafik olarak ID.7, yeni ID, Polo ve ID Cross modellerini takip ediyor. Araç için mağaza üzerinden ek fonksiyonlar ve servisler dijital olarak aktif edilebiliyor. ID.3 Neo artık yalnızca Trend, Life ve Steel donanım paketleri ile alınabilecek. Kapsamlı makyaj motor seçeneklerine de doğrudan etki yapmış. ID.3 Neo çok daha verimli olduğu belirtilen APP350 isimli yeni elektromotora geçiş yapıyor. Bu motor 3 farklı güç seçeneğiyle satışa sunulacak. 170 beygir, 190 beygir ve 231 beygir. Trend donanımı 50 kWh'lık bir batarya ve 125 kW güce sahip motor ile geliyor. Donanım seviyelerinde tırmandıkça sırasıyla 140 kW, 58 kWh ve 170 kW, 79 kWh motor batarya kombinasyonları karşımıza çıkıyor. ID.3 Neo 50 kWh batarya ile 417 km, 58 kWh ile 494 km ve 79 kWh batarya ile 630 kilometreye kadar menzil sunabilecek. Bir diğer değişim ise şarj kapasitelerinde. Küçük bataryalı versiyonlar maalesef artık 105 kW'lık maksimum şarj gücüne sahip. Volkswagen bu değişimin aslında yarar sağladığının altını çizmiş. Çünkü bu sayede şarj eğrisinin daha uzun süre aynı seviyelerde kalabileceği not edilmiş. 79 kWh'lık büyük batarya ise 183 kW şarj hızına ulaşabiliyor. Ayrıca yılın ilerleyen döneminde kendi özel motoruna sahip yeni GTX modelinin de piyasaya sürüleceği açıklandı. Batarya versiyonuna bağlı olarak şarj süresi %10'dan %80'e, 26 ile 29 dakika arasında değişiyor. Yeni modelin ön satışı Nisan ayı içinde başlayacak. Pazara sunulması ise Temmuz 2026'yı bulacak. Arkadaşlar benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.